Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djarason 12 di maart. Pa nos un placer pa presenta otro edicion di Nos Mainta y awe nos ta bibo y directo for di Museo Arqueologico. Y manera cu nos a bisa for di siman cu a cuminsa, durante henter siman aki nos ta dedica muy particular na nos celebracion nacional, nos himno y bandera. Hunto cu mi, mi tin colega Xiomara. Bon dia. Felis mainta, moro moro na Ivana, boso nan tur cu a lanta mainta tempran, duna Papa Dios danki pa un otro dia, un otro dia cu nos ta di regalo, un otro dia di bendicion, agradeciendo pa tur loke nos tin, kende tur nos ta, y awe di otro dia nos ta confia Señor pasobra ta bay ta un bon dia. Y manera Ivana menciona, awe bibi directo for di Museo Arqueologico, nos ta bay tin un edicion special dedica tambe na nos himno y bandera, pasobra ta bay tin hopi actividad akinan dia 18 di maart, caminda cu nos tambe ta bay invita pueblo di Aruba pa join nos, pasobra aki rato tambe nos ta bay haya un lista di tur e actividadnan cu ta bay tin rond di 18 di maart. Tambe e manera nos tur ta acostumbra di dje, Ivan, dia 17 caba anochi tin e manifestacion cultural riba Plaza Betico Croes, aunke tambe den weekend prome cu dia 18 tin e canto na nos himno y bandera. Esey tambe nos lo kier pa tur hende bay apoya tur nos artistanan. Ayer a maya un noticia hopi bunita cu djadomingo Funari ta bay ta un di e prome gruponan cu ta participa, imagina bo, na un canto na nos himno y bandera, y akinan Alexandra Geerman ta un di nan, e ta bisa e artista principal cu lo bay canta hunto cu grupo di Funari. Hopi leuk, bo sa, por cierto. Si, si, por cierto, corecto. Nos a conversa cu nan djaluna na School di Arte y nan ta sumamente entusiasma cu esaki pa prome biaha nan tey, anto nan ta bisa sinta of riba pia nos tey pa canta nos himno y bandera. Oh yes, y nos tambe ta apoya, nos ta apoya tur nos artistanan y nos ta haci nos best tambe, so djaluna cu nos tin un edicion special un bes mas papiando di nos flora y fauna cu ta parke di conservacion Arikok, y nan tambe nos lo presenta algun di aña pasa di un canto na nos himno y bandera. Durante cu nos nan nos ta bay pasa algun artista, algun clipsnan, pasobra ta bunita manera nos ta trece dilanti un sugerencia pa e comision tambe cu ta organisa esaki, pa no laga esaki dia 18 di marzo. Ban usa nan henter aña si ta posibel, pasobra ta pica cu e produccionnan aki ta haya corda bo, no? Pa skibi nan, Ivan, ta algo grandi, porque pa e compositor, laat staan pa full e grupo cu ta bay acompaña nan, pa e artista cu ta bay cant'e, ke e merece mas biaha wordo scucha y toca. Exactamente, un produccion, un cancion so ta core sigur sigur den su 1000 florin, si no ta mas. Sigur sigur, tin biaha bo tin cu wak e paña cu bo ta bay bisti, si bo ke haci el un videoclip, Bo tin cu e traha compositor, paña. Traha paña, e compositor, e arreglista, e musiconan, manera cu bo a bisa, e un produccion asina aki, anto djis pa cant'e, anto that's it, un dia so, no. No, no, no. P'esey nos si, durante nos produccion tambe djaluna, nos ta bay haci esaki pa bosonan. Y manera nos a priminti tambe, nos ta dunando honor y celebra cu un di nos pilarnan, ta bisa economico di pais Aruba, e unico cu nos tin te na e momentonan aki, ta nos sector turistico. Anto aki den tin hendenan cu ta haci un papel hopi grandi. Ora cu nos ta papia di servicio, di amabilidad, Ivan, tin un compania en particular cu nos lo ta celebrando na aniversario djabierna, tambe otro edicion special dedica na tur e trahadornan, pero na e fundadornan di e compania De Palm, cual di awo ke caba nos ta felicita nan, nan ta den pleno celebracion, 65 aña no ta wega, Ivan, ta hopi hopi aña esaki ta, y pa bo lag'e pasa bay zomaar, no, nos ta bay celebra cu nan y esey tambe nos ta anuncia na bosonan di awo ke caba cu nos tin edicion special dedica na nan. Sigur sigur esey ta na su lugar y manera bo sa Nos Mainta tey pa asina ki nos pone tur e puntjesnan aki riba e inan pa asina ki nos tin un bunita celebracion y continua cu esaki durante curso di aña. Y nos kier pa abo tambe compaña nos den cada transmision asina ta si abo tambe kier wak despues bo ta bisa awo ki mi tin tempo wak Nos Mainta. No lubida riba YouTube bo ta type Telearuba y nan bo ta haya tur Nos Mainta, bo por disfruta di dje n'e momento n'e ora cu abo ta desea. Y naturalmente si abo kier ta parti di nos show bo por contact Ivan Semper of mi persona of Allison y tambe si bo kier ta nos partners, nos partners, esey ta hopi importante, e dos señoranan kinan bo tin cu yama. Linchi of Jack. Esaki bo ta yama na 585 1000 y cla, bo ta nos partnersnan tambe. Exactamente. Prome cu nos bay pa nos informacion di tempo, Xiomara, e fin di siman aki, of cuminsando ya caba mayan den careda di casi diesosor meianochi, nos ta bay tin e luna yen, nos ta bay tin luna yen e djabièrnè aki, y pa e luna yen aki ta algo, tin un fenomeno special cu ta bay bira un luna yen completamente cora. E planeta, e planeta, e luna lo haña un, un, un color diferente cu bo ta custuma di wak cune, e ta esey ta bini dor cu tin un eclipse lunar cu lo bay tuma lugar den curso di cuminsando for di meianochi di mayan pa seis or di mainta djabièrnè. Asina ta esan cu kier wak e eclipse solar, e eclipse lunar aki, despensa, Lo tin oportunidad pa wak aki na Aruba, pero drumi un tiki tempran, lanta mardugá, mir'é. Hopi tempran, e ora bo ta wak. Sí, sí, bo por mir'é completo. E lo dura seis ora y tres minuut completo, e proceso hopi bunita bo wak. Full, full, por ehempel, ora bo ta wak e full, full kòrá, ta bai ta rònt di sinku ora, ke men drumi pa bo lanta hopi tempran pa bo wak. Den kare di tres ora I bo no mester telescopo pa wak, bo por wak e gewoon asina mes, bo ta bai wak e hopi bon. No tin mester di bril ke kuné, no, no, no mester. Akorda nos ta papiando di luna. Nos ta papiando di luna, pero bo ta bai wak e kòrá, e kòrá di dje, i esaki ta e parti hopi bunita. Mi sa si ku semper tin muchanan ku ta hasi research i tambe bo tin organisashonnan ku ta e parti atrobe ku nan si ta bai wak ku teleskop, nan ta grab'é, Hopi ta leuk, hopi hopi leuk. bunita. Bo por join nan, bo por buska nan plataforma pa bo tambe wak. Unda nan ta bai wak esaki, pero normal na kas mes bo Na ta kas, na suppose di trankil. wak e. I e luna ta bunita den e dianan ki kaba, ke men Exacto. e parti kòrá kinan, ami ta yama e Bloody Mary kinan. Bloody Mary. E li e luna ta yama e warm e e e warm moon, e bichi, e worm, gusano. Anto e ta bin e bloody aserka. Sí, pasobra e ta kòrá. Hopi bon, pero ma ma traha un pida di esaki den nos informacion di tempo awor aki, caminda cu nos bay duna bo informacion di Ban esaki. pasa di Laga biaba nos ban tempo. un rato, ban wak kico ta kico di nos tempo y nos ta bek djis aki rato for di Museo Arqueologico Aruba. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Solo a sali awe meinta seis or y 49. Data suministrá pa Meteo awe meinta seis or tokante nos situashon general di nos tempo pa awe djerason 12 di mart. E preshon atmosfériko riba Lamá Atlántiko ta keda halto i ta sigui dominá e tempo den nos region, strobando desaroyo di nubianan pa produsí yubida ku ta mantené nos klima generalmente seko. Awe djarason nos shelo ta parsialmente nublá i esaki ta indiká ku e promé parti di dia Lo ta entre solo, un rato fresco, segun e nubianan ta pasa bai. E sensacion di calor awe tin un averahe di 33 grado. Biento na e momento aki ta modera y lo sigui riba un averahe di 24 kilometer pa ora. Humedad den curso di dia awe ta varia entre 59 pa 79%. Apesar cu e pronostico di awe ta indica un chens pa yobida di 4%, no ta spera yobida di importancia. Solo ta baha wetari seis ora i sinkuenta den direkshon eksaktamente wèst. E sensashon di tempretura den oranan di anochi ta 25 grado, biento for di direkshon pariba ku forsa di 23 kilometer pa ora. I nos shelo lo ta parsialmente nublá. Pa e djabièrnè aki nos tin luna yen i nos tin un fenomeno spesial ku ta e eklipse total di luna. Luna ta sali e djabièrnè aki, shetor i 37 di anochi, na un distansia di 401.000 kilometer leu for di mundu. E eklipse di luna ta kuminsá dia 13 di mart pa 19 i 57 di anochi. E lo yega na su punto máksimo 2 or i 58 di mardugá di djabièrnè 14 di mart. E final di e eklipse lunar lo ta pa 6 or di djabièrnè mainta. E proseso lo dura 6 ora i 3 minuut. Un eklipse lunar ta nifiká ku solo, mundu i luna lo ta den un liña. Den e kaso aki, ku luna lo pasa den sombra di mundu. Eklipse lunar aki ta uno partikular pasobra e luna ta mustra manera un luna kòrá. E fenómeno aki nos por deskribié kon diferente kolor di lus di solo ta interkambiá ku e atmósfera di mundu, meskos nos ta mira na momento ku solo ta baha i sali ku shelo ta kambia di kolor bira manera gel, oraño i asta tin biaha manera kòrá. Pa mas informashon di nos tempu bo por subi e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá tur informashon di tempu dos biaha pa dia. Meskos ku bo, mi tambe ta traha duru pa mi plaka. P'esei mi ta stretch mi florin ku Fun Miles. I awor mas ku nunka ku Bankomátiko di CMB. Stretch bo florin kada biaha bo paga ku Bankomátiko i spar Fun Miles outomátikamente. Stretch bo florin ainda mas i multipliká esaki ora bo usa bo Bankomátiko na kualkier Fun Miles partner. Awor bo por stretch bo florin mas i mas ora bo tank bo outo, biaha, realisá mas proyektonan fun na kas òf trit bo mes. Pakiko no? Stretch bo florin i disfrutá di mas momentonan fun den bida ora bo link bo Bankomátiko awe mes i stretch bo florin ku Fun Miles i CMB. Bo amigo. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta pa sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda, sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur mana laira, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. I awe mainta manera nos a menshoná bo kaba nos ta bai tin un edishon spesial dediká na Museo Arkeológiko ku dia diesocho ta bai tini full un open house kinanan ta bai tin hopi aktividat hopi charlanan ta going on pero tambe artistanan invitá i esaki ta en konekshon ku diesocho di mars. Aki ta un di e promé eventonan ku Museo Arkeológiko ta lansa e aña aki ta bai tin hopi mas i klaro ku nos mainta ta bai ta parti di Tur e eventonan importante kinan. Asina ta, nos ta invitá bo mas aki rato, nos ta bai tin full e delegashon, e crew di Museo Arkeológiko, tur esnan ku ta partisipá dia diesocho di mart den evento grandi. Pa awor aki, Ivan ta kla pa asina nos duna bo mas di lokual ku ta bai bira selebrashon, aktividat, tur e eventonan rònt di diesocho di mart. Ivan, adelante. I nos tin huntu ku nos awe meinta Janice Kok, e ta dosente na Maria College, e ta dosente di Hulandes. Tremendo! Hopi nice mes y esun mas special ainda nos tin e docente di nos dushi lenga Papiamento cu ta Catherine Ramirez tambe cu ta hunto cu nos. Con ta bay ladies? Bon bini. Bon dia. Hopi great. Nos ta nami gani bay school back. Masha masha danki pa e oportunidad aki pa nos ta den boso programa di Nos Mainta. Tremendo. Contento di wak boso back y Maria College. Mi sa ku algun biaha kaba ta den nos programanan i semper bosnan ta hasi hopi pa e skol. Anto muy en partikular nos ta bai tin un open dag ku ta mañan ku Dios ke. Korekto, korekto. Nos ta bai tin un open dag pa asina ei eigenlijk pa tur e studiantenan di zesde klas ku aktualmente un djis tin ku bai hasi na doorstroomtoets, ademas bai kis e skol ku nan ta bai, den e kaso òf ta EPB, mavo òf havo. Anto den e kaso aki ku esnan ku ta puni pa bai mavo ta bai haña chèns ora e seka nos na Maria College pa bin un open dag, pa bin konosé skol, haña sa kiko tur nos ta ofresé i pa asina ei tin un mihó bista pa kiko ta bai bira e keuze ku nan lo bai hasi, eskohensia, i haña sa tambe si Maria College ta e skol pa nan. Esei ta hopi bunita mes. Awor e muchanan ku ta bai biniendo serka boso ta di tur skol ku ta invitá anto pa bini? Korekto, si. Nos a pasa diferente basisschoolnan kaba duna nan informashon. Dus nan ta wèlkom pa pasa un rato. Nos ta bai tin diferente aktividat, kuminsando kaba desde seis ora i mei te ku ocho ora i mei. Seis ora i mei te ocho ora i mei. Laga nos bai un rato serka Catherine, si no e ta bisa Hesu, ma bin, anto mi haña ni chèns di bisa nada. Catherine, kiko bo ta spera di muchanan ku ta bin mañan? na skol pa asina ki haña mas informashon. Kiko ta boso meta prinsipal? Wel, eigenlijk nos meta prinsipal ta pa nan bin i konosé skol, sinti kiko ta nos mavo. Paso nos basis, por ehèmpel, nan ta henter dia den un klas, pero nos mavo no. Nan ta kana diferente klas, diferente dosente, diferente les. Dus esei eigenlijk ta e meta pa nan wak kiko tur nos ta ofresé i kiko ta hasi nos eigenlijk Maria College spesial eigenlijk. Eksakto, mi ta kòrda esei shen aña pasá ora ku bo ta kustumá di sinta den un solo klas, anto e klas ei ta bai di mainta te ora bo bai kas. Te mi bai skol mi ta bai kas sinku ora tardi, imaginá bo. Hopi, hopi largo. Pero ora ku bo bai na skolnan mas avansá, yori kada lès, si ta 2 ora, bo ta 2 ora, pero si ta un les uur so, bo tin ku kambia bai. Ke men e juffrouw praktikamente ta keda den su klas, abo ta bai kana bai su klas e ora. Korekto, entonces ta algo nobo pa nan tambe. Dus nos tin eigenlijk nos programa ku ta kuminsá manera ku Janice a bisa 6:30. Nos ta kuminsá 7 or ku algun presentashon di kanto i baile di nos mesun muchanan. Djei nos tin eigenlijk un eksposishon di arte, di natuurkunde, di science. Nos tin e parti di after school program ku nos tin nos chess club ku ta bin ora mas trempan, hasi nan kompetensia. Dus nos tin varios kos eigenlijk e mesun anochi einan. Nos tin un fitness competition ku ta kuminsá 7:30 pa 8 or. I djei nos tin eigenlijk un kantina surtí. Dus bo por pasa un ratu hopi agradabel einan, dus bini, kompañá nos, konosé e skol. Nos ta warda I ta bos hopi eigenlijk. Bon pa mayornan, hallo, mayornan, hopi atenshon na esaki. Si bo yu ta pidi bo pa bai, duna un dun'é su chèns. E kier bai, lanta kompañ'é pa e bai, pasobra ta su futuro. I naturalmente, Janice, nos ta bin, nos ta wak e poster aki, ta skibi stream. Pakiko esei ta pará? Si, esei tambe ta un parti ku nos ta bai traha riba dje ku ta science, technology, reading, engineering and economics, arts and math. Nos sa ku nos ta den un siglo 21, dus e vaardighedennan aki ta super importante. I tambe nos ta skol ku ta traha hopi ku praktische opdrachten. Dus no ta solamente e toetsennan ku nan ta haña schriftelijk, pero nos ta zorg tambe ku nan por usa loke nan konosé, nan konosimiento, den un forma di praktische opdracht. I mayoria vak tambe ta hasi esei, dus nos ta un di e skolnan ku ta echt traha hopi riba esaki, hopi teamwork, siña muchanan kon pa traha huntu, pa asina ei den futuro ora ku nan disidí di tin un trabou ku nan por sa kon esei ta ta tambe. E mavo aki ta diferente ku otro mavonan apesar ku tin un solo liña di kore den tur skol? Si, tin sierto kos ku nos ta hasi diferente, sowieso ta nos praktische opdrachten manera nos a menshoná. Tambe nos ta traha ku toetsweken, ke men nos tin un siman di toets. Dus nos tin diferente aktividatnan tambe ku nos ta hasi. Nos ta hopi tambe depende di, nos ta hasi hopi deporte na skol durante pauze. Nos ta un skol ègt hopi aktivo. Anto p'esei ta importante pa bo pasa serka nos na nos open dag, pa nos por, pa bo por haña tur e informashonnan i pa bo haña sa i ser konosí ku Maria College. Awor, ora ku muchanan yega na e open dag aki, nan sa na unda nan tin ku bai? Mi ta imaginá ku tin alumnonan ku lo bai guia, pero kon esaki ta bai? Kon e proseso ta hinká den otro? Nos tin un setup kaminda nos tin eigenlijk nos stage pa e presentashonnan promé. Di einan nos tin un plattegrond kaminda bo ta wak eksaktamente kua lokal tin kiko. Bo ta hasi un rekorido, bo ta pasa den tur e lokalnan, sali bèk, bo tin e fitness competition ku ta pafó. Dus tur kos ta huntu einan ku nan por sa unda eigenlijk por bai i kiko tin. Hopi na. I kuantu aña kaba bo ta dosente na skol aki? 8 pa 9 aña. 8 pa 9 aña. Awor aki bo ta dunando papiamento, bai un tiki personal awor. Komo dosente di papiamento ta algo ku nos a boga hopi aña tambe den diferente entrevistanan serka nos. Kaminda ku papiamento ta hopi importante ku bo tin esei komo un vak riba su mes. Kon e situashon ta? Kon e muchanan ta asept'é? Kiko ta resultadonan ku abo ta midi? Eigenlijk, si bo wak bon, nos por hasi hopi mas den papiamento, dor ku ta nan idioma materno. Dus nos ta aprovechá di esei por laga nan hasi mas tantu posibel den materia, pero hopi biaha nos ta haya e idea ku ta mi idioma, mi sa kaba, anto ora bo ta siña nan algo, nan ta manera, "Wow, juffrouw, nos no tabata sa esei." Dus e ta bunita pa wak, ku toch nan ta haya interes, apesar ku ta un idioma ku nan ta papia tur dia, pero toch nan ta siña kos nobo kada biaha. Dus. E e punto ku hopi biaha nos ta boga p'e òf nos ta papia di dje ta ku bo sin si bo ta dominá bo idioma materno e lèsnan di otro idiomanan ku nos ta bai saka bo Janice ku ta bira hulandes komprondé bo mesun idioma pa bo despues komprondé hulandes ki ta e eksperensia ku bo Korekto, tin ku sí, e esei parti ta ei? souiso asina. Nos tambe ta usa hopi translanguaging den nos lèsnan di hulandes. Ademas tambe nos ta purba tambe di nos lèsnan ta hopi mas den nan belevingswereld, den nan mundo aktual aki na Aruba. Dus nos ta top, nos tin hopi tópiko ku ta di kinan, pa asina e ta un tiki mas fásil pa nan por koe e idioma huntu pa loke ta hulandes. No ta un idioma fásil, pero nos ta hasiel hopi speelsgewijs, nos ta hasi hopi oefening, nos ta hasi hopi kosnan funkshoneel. Ke men, por ehèmpel, nan ta sinta den un restaurant, anto nan ta bai na un restaurant hulandes, anto mi tin ku bestel algu, kon bo ta hasi e spelling, kon bo ta hasi e spelling e momento ei. Ke men Us'el den un manera hopi mas funccionel, anto e ora e ta yega mucho mas cerca di e muchanan. No, bo tin un punto hopi raba. Dira mi di biaha tempo cu mi a bay core mi stage na Hulanda, e tempo ey pa MTS. Anto ora mi a yega e prome dia mi a yega cerca sinta den un lugar pa come algo, e e waitress a puntra mi si mi kier jus d'orange. Ta kico esa jus d'orange? Bo sa como e ta algo. Simpel pero e momento ey e ta gat bo off guard bo di bisa cu lugar ta gewoon orange juice pero e ta hopi hopi nice. Sí, nos a splica nos muchanan cu e ta importante pa mas idioma bo sa mas bo por comunica cu diferente personanan y asina ey e ta e ta yuda bo tambe. Tremendo. Well ta keda nada mas pa laga nos invita nos muchanan un bia mas un tremendo open dag. Join, y si bo ke haya mas informacion bo san ta riba medianan social? Sí, corecto. Nos ta riba Instagram, nos ta riba Facebook, bo por haya diferente informacion y bo por wak e videonan di tur cos cu nos ta haci. Hopi bon. Open dag, mañan cu Dios ke, cora check e nomber di bon stream pa bo haya tur informacion. Esaki ta nos mainta, nos dos bunita jefrounan aki, un di Papiamento, un di Hulandes. Pidi mami cu papi hiba bo e scol pa asina ki bo haya Tur informashon pa bo hasi un bon eskohensia. Pasobra esei ta un importante, pasobra e siguiente fase, ora ku bo yega den e vierde, bo ta ban wak atrobe, bo ta bolbe bai kuminsá haña informashonnan, mi ta bai sigui havo òf mi ta bai universidat, tin tur e kon aki ku tur informashon. Hopi great. Nos ta pasa pa Xiomara ku tin mas informashon. Adelante Xiomara. Danki Ivan, en berdad akinan for di Museo Arkeologiko nos ta invita bo atende tur e open dagnan ku ta bai tene, atende tur e aktividatnan akinan pasobra esaki ta hopi importante shornan pa nos duna nos apoyo pa nos manera den e kaso akinan ta skol ku ta pidi mayornan, muchanan bini, tur hende ta welcome pa asina aki hasi esaki open dag uno eksitoso y pa bo haya hopi informashon tambe por sierto. Pa ora aki nos a pasa pa nos nutrishon y aki rato Nos tin otro artista den kas ku nos awe i esaki ta un eskritora ku nos ta sera ku nos tin tiki mas kuné. Epa! Bon dia, bon dia. Da un tren chikito kinan. Bon bini na bo seccion Salud den Nos Mainta. Awe si un tema un poco diferente. Nos papia di un par di cuminda cu mi sa cu ta hopi gusta aki na Aruba, pero mi sa sigur cu mayoria di boso no tabata sa loke mi ta bay bisa awor aki. Ban kuminsá ku un dje konan mas gustá na Aruba ku ta keshi. Awor, fásil, kua ta keshinan ku bo ta suppose di kome ku ta healthy, ku ta bon pa bo? Pasobra en realidat keshi mes i keshi kentá no ta dje healthy ei. Pero tin tres keshi ku bo ta haña na Aruba kinan ku ta saludabel, ku ta yuda bo ku bo mitochondria, buska e palabra ei, mitochondria ta e sèlnan ku ta duna bo energia. Ku ta keshi di kabritu, so goat cheese, sheep cheese, mi ta kere ta kabra ta e palabra na papiamentu, i old age cheese. Awor nan ta smak mesun bon ke mozzarella òf ke yòn a kas, mi sa esei. Pero kòrda bon, ta yega un dado momento ku bo tin ku kuminsá puntra bo mes, kiko e kuminda aki ta hasi pa mi? E ta smak, pero mal pa mi salud, of e ta ok, pero bon pa mi salud? Anto ami ta scoge pa e di dos. E ta ok cu a smak, pero bon pa mi salud. Pero laga mi bisa bo, e sheep cheese of e goat cheese un ta smak dje malu ey. Kere mi purbe bo ta wak. Obtenibel na supermercado grandi kinan na nort, mi ta menciona nomber. I tambe esun banda di como lo nan na playa nan mei nan tambe e nan tambe bo ta yele. E awe old cheese honestamente mi ta bisa bo no mi no ta gustele ok pero si bo ta un hende cu si ta gustele e nan bo tin tres tipo di keshi pa come un biaha mas old cheese, sheep cheese y goat cheese. Next pisca shownan no come grouper. Grouper ta un piská yen di merkurio i mayoria di grouper ta wòrdu fabriká den un pool, no piská, ok? Dus e ta un fake fish. Pero souiso ku bo haña un grouper fresku mes òf e piská mes, su merkurio ta haltu. Merkurio ta un tipo di lèt ku por hasi daño na nos salud. So, no grouper. Bo red snapper. Ska. Shownan, no come grouper. Grouper ta un piská yen di mercurio i mayoria di grouper ta wòrdu fabriká den un pool, no piská. Ok? Dus e ta un fake fish. Pero souiso ku bo haña un grouper fresku mes òf e piská mes, Su mercurio ta halto. Mercurio ta un tipo di led cu por haci daño na nos salud. So, no grouper. Bo red snapper. Y nos ta bai kainan for di e Museo Arqueologico mas aki rato. Nos tin un invitada special cu nos, ma con ta bo e ta bai bini conta nos un poco di su ultimo produccion, e parti artistico, e parti di su buki. Y aki rato nos ta sigui cu mucho mas pa informacion for di Museo Arqueologico. Mas aki rato nos ta bek. E koi ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki e enkuestador lo hasi pregunta riba e topiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e topiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Y nos ta bek for di Museo Arqueologico caminda cu nos tin nos invitadonan special tambe. Manera cu nos a bisa for cuminsamento, awe nos tin un programa dedica na diferente actividadnan, muy en particular loke Museo Arqueologico lo bay haci cu nos celebracion nos Dia Nacional. Pero pa esaki tambe nos a invita Claret Quandes cu ta hunto cu mi. E ta un poeta y escritor y pa nos ta un placer nos a caba di haña e invitacion aki pasobra e tin un buki nobo. Tradishon di fin di aña, un buki ku e ta invitá tur hende pa dia 13. Na unda? Ki ora? Mi ta laga e konta nos. Claret, un felis mainta. Bon bini den e programa. Bon dia Ivanchi, ta un placer ta den e programa. Kontami un tiki di bo mes, Claret. Nos sigui kombersá un hopi biaha for di chikito kaba. Bo ta un hende ku ta gusta skirbi poesia. Mi ta maginá bo agenda di skol e tempunan ya tabata yen di poesia skibí. I asina aki bo kuminsá kolektá nan i despues bo bai pa introdusí buki ku bo mes a skirbi di poesia. Pero e biaha aki bo ta introdusiendo un otro buki ku ta mas den un storia kontando e tradishonnan di fin di aña. Sí, e biaha aki e tradishon di fin di aña ta un historia ku mi a yega entrevistá vários aña pasá, den añanan nobenta ni, anto ku señor Eloy Colman di felis den felis memoria i Mario Colman den felis memoria. Dus ta entrevistanan ku bo a yega hasi? Sí. Pero for e tempu ei ku bo a hasié, bo ta tin ya kaba pensá ku lo e bira algo despues kuné? Sí, korekto. Mi ta tin hasiel vários aña pasá, pero mi no a logra. Ma den nan a publiká mi buki di poema, pero e biaha aki sí mi a bisa no, mi ta bai p'e. Kon nos por bai kuminsá òf ki dia ta e dia ofisial? Mi tin skibí ki nan invitashon ta dia 13. Kon bo ta bai hasi esaki? E E programa si ta danki na señor Mito Laclé cu a traha e programa. Anto tradicion di fin di aña ta cuminsa ya antesala cinco ora y mei di mañana tardi. Anto seis or tin e programa mes. Anto durante antesala ta bay tin benta di buki cu ta firma. Anto ta bay tin varios presentacion Omar Kok. Ku Casey Dozier ta bai toka, Omar riba fió, Casey riba kitara. Ta bai tin hende ta hiba palabra i tin koro La Escala bou direkshon di Hector Perez. Wak un show kompleto bo tin ei. Si. Hopi bon. Kontami un tiki di e storianan ku bo tin skibí den e buki aki. E buki aki ta bai over di San Juan de Ragay den bario di Savoneta i Dande. Tradishon di Dande de den e famia di Eloy ku Mari Colman, generashonnan antepasá. Kiko abo a siña di dje? Mi a siña hopi. E historia ta fasinante, hopi kosnan kontá ku nan a konta mi ku a keda rekuerdo bunita i ku mester bin dilanti awor aki. E ta un buki bunita hinká den otro, bo ta bai ta bendiendo esaki, ma ma komprendé, bo bisa mi un rato pasá, esei ta mañan ku Dios ke bo por haña kumpra, e lo bai ta den nos bibliotekanan tambe? Sí, e ta bai ta na balor di 20 florin. Anto mañan tardi sinku or media durante antesala Ta bai tin un benta di buki, sinku ora i meia kaba. Anto mi no sa despues di al final tambe lo tin forma di pa bendele despues di e programa. Ma djis ku e hopi biaha bo ta kohe un buki anto e prome biaha bo ta habié, bo ta tin biaha bo ta habié nèt memei i m'a topa ku akinan e talento musikal di Ana Noguera. Ken ta Ana Noguera? Ana Noguera ta un antepasado di Eloy ku Mario Colman. Anto el a el a el a sigui e tradishon di San Juan de Ragay den bario di Savaneta. Anto esei mi a trese dilanti pasobra e ta historia ku mester bin dilanti. Dikon bo ta haña esei e mester bin dilanti? Sobra nos muchanan mester siña konosé mas di e historia di e tradishon di dande ku Savan Deragai den kultura di Savaneta. Wora prinsipalmente ku ta bin di Eloy ku Mari Colman nan antepasadonan. Mirando ku bo hasi e sondeo riba e buki aki pa bo por skibi e storia a base di grabashonnan ku bo a hasi kaba. Kiko nan mes a konta bo di nan forma di dande? Nos ta papiando akinan ya e e forma, e tradishon ku Sabaneta a hasi ta diferente ku e otro distriktonan di Aruba ku tambe a interpretá i kanta dande i te awe ta hasié? Sí, e tradishon ta diferente kompará ku awendia. Anto ta tin tambú. Eseinan triángulo, anto esei mi mi buki ta bai over tokante dje, over di e dande ku a kuminsá na prinsipio ku Nelly. Hopi bon. Mirando ku poko poko, espesialmente nos a papia di esaki den programanan pasá tambe, e deragai ku mi ta mira ku ta bai tin hopi atenshon e aña aki na dje. Den bo opinion, den loke ku bo a skibi aki den i loke ku nan a konta bo, bo ta bo ta sinti ku nos mester hasi mas? Sí, e tradishon, e folklor di Deragai mester sigui ku mas mas kos. Anto den distritonan nan mester hasié mas partisipativo, trese mas ambiente di e Deragai, San Juan, e fiestanan, e folklor di e Deragai den tur bario. Hopi bon. Wèl, Claret, Mi ta sigur semper mi a apoya bo, mi ta kora di chikito kaba ku bo tabata yama nos na radio pidi petishon, tempu e kos tabata hopi diferente manera awe i bo ta motivando hopi di nos hobennan, hopi di nos muchanan, mi sa ku den bo famia bo tin chikitinnan ku tambe ta kana rònt ku bo ta motiva nan, nan ta nan ta hasi un ke otro pregunta, nan ta kombersá ku bo tambe? No, no juist, pero nan ta chikito ainda. Nan ta hunga ke kono pero nunka nan puntra mi over di e ko pero semper ta bon pa nan mayornan por trese konta e historia ku mi a bin dilanti kuné. Hopi nice pa bo hasi esaki. Sigur sigur nos ta sumamente contento y pabien cu un bunita produccion. Mañan cu Dios ke bo ta keda invita na Biblioteca Nacional aki na Playa For di sinku ora i mei pa seis or tin un antesala kaminda bo tin chèns di kumpra un di e bukinan aki. E ta kosta binti florin. Bo ta apoyá un di nos talentonan. Ey, por sierto, ta bai tin Poeta di Patria ku tur eseinan. Sí, Bo mi ta ta partisipando? Awenochi, sí, ami E ta ta promé awenochi. promé. Awenochi ta bèrdat? Anto Sí, ami ta promé wow. promé. Promé partisipante. Sí. Hopi, ki ta bai, ki ta bai bira bo poeta? Mi no ta kòrda, mi no ta kòrda e poesia for mi kabes sí, pero so mi no a prepar'é for kabes. Ah, ok. Pero ami ta promé partisipante pa hoy nochi. Pa hoy nochi, wèl, hopi éksito. Hopi éksito. Tin dieseis partisipante, ami ta den e promé. Hopi bon. Tremendo. Pabien, keda ku nos un rato. Bo ta keda invitá, laga mi kohe esaki un bia mas. No lubidá, mañan ku Dioske. Entre seis or ku ocho or i mei ofisialmente tin un henter un programa hinká den otro na Biblioteka Nashonal. Televidente, esaki ta nos mainta, nos ta bibo i direkto akinan for di Museo Arkeológiko. Nos ta pasa pa Xiomara ku tin algo mas pa bisa bo. Adelante Xiomara. Danki, en berdad Clara, danki tambe pa ta awe hunto cu nos aki na Museo Arqueologico. Hopi, pero hopi encanta di wak nos artistanan ta bini cu mas, por ehemplo escritornan ta bini cu mas di locual cu ta bukinan. E parti literatura ami semper ta apoya y tur, tur, berdad, tur nos artistanan nos ta apoya aki na Telaruba den nos mainta. Pa ora ki Mentalidad Efectivo, anto aki rato ora nos ta bek, nos ta bay conta bo un poco mas rond di kico ta bay pasa Ke selebrashon di diesocho di mart? Aki rato. Hi, kon ta bai? Mi nòmber ta Paloma Tromp. Bon bini un bes mas na un edishon nobo di Mentalidat Efektivo, e biakinan edishon Tips. Awe mi ke papia un tiki di lokual ku ta un programa ku nos komo fundashon ta formando parti di djele pa lokual ku ta e siguiente tres aña. Esaki ta un proyekto huntamente ku Sede Aruba i e yama Samen Families Verstrekken. E doel di e proyekto akinan ta pa nos por yuda famianan na Aruba den diferente aspekto. Nos konosé Un total di djeskuater fundashonnan den Karibe ku ta forma parti di e proyekto aki. Nos tin Aruba, Boneiru, Kòrsou, Saba i Sint Maarten. Nos por bisa ku na Aruba nos konosé sinku fundashon ku den diferente área lo ta aportando i dunando bèk na e komunidat pa asina por krea un mihó futuro pa e generashonnan ku ta bin. Nos konosé entre otro Fundashon pa Nos Komunidat, Fundashon kontra Violensia Relashonal, Stichting Ja Ik, ADRA Aruba i nos Fundashon Plan di Bida Aruba. E meta prinsipal ta pa asina nos por asistí famianan den diferente área. Nos komo fundashon lo ta brindando diferente ayudo i diferente servisio. Entre otro e asistensia pa un mihó presupuestashon di nos entrada. Esei ke men ku si abo òf un persona ku bo konosé lo rekerí òf mester di ayudo pa lokual ku ta maneho finansiero vooral na kas, apiando di e parti básiko, no duda di tuma kontakto ku nos. Kiko tur esaki ta enserá? Hopi biaha nos tin bèrgwensa di yama òf puntra pa ayudo. Pero shon a manera nos sa, mas lihé mi buska ayudo, mas lihé mi ta bai sali for di e problema i mas lihé nos ta bai trese un solushon pa dia di mañan. Foral si nos ta papiando di famianan ku tin yu. Algu ku ta marka un mucha ta su niñes. E ta importante pa nos komprendé ku nos komo mayornan ta esun ku ta formando e mucha pa e dia di mañan. Dus tur lokual ku ta den mi alkanse pa mi duna mi yu, e yunan ku mi tini, un mihó niñes, sigur ta algu ku mi lo por rekomendá. Un bes mas, for di awe nos ta bai tin un invitado ku ta e papia un tiki di lokual ku ta e proyekto akinan i kon abo den e komunidat di Aruba por benefisiá di dje. Des ku esaki, mi ta bai invitá bo sintonisá nos otro siman akinan na Telearuba. I nos ta bek akinan for di Museo Arkeológiko. Nos ke gradisí abo tambe ku ta huntu ku nos. Tur e bunita mensahe ku semper nos ta haya, nos ta apresiá masha hopi mes. I no lubidá, aki rato Margarita ta bai ta ku nos asina e konta nos un poko mas kiko tur ta bai tuma lugá akinan na Museo Arkeológiko. Pero pa e selebrashon rònt di diesocho di mart, nos tin Juni ku nos, kaminda ku por sierto nos tur sa ku ta dos dia di selebrashon. E parti manifestashon kultural ta tuma lugá promé un dia promé i despues e parti akto protokolario e seremonia. Juni, danki pa kompañá mi awe i nos ta kontento pasobra nos ta na kaminda pa selebrá. Esaki esaki ta nos momento, esaki ta nos siman ku nos tin prepará pa selebrashon largo. Asina mes Xiomara, un felis mainta na tur bo televidentenan. Mi ta hopi contento di un biaha mas di tin e oportunidad pa ta den boso programa pa asina por duna informacion pa locual lo bira e biaha aki nos celebracion di Dia Himno y Bandera. Y mi por indica cu desde awe caba e actividadnan ta cuminsa. Nos tin un calendario pa ful e siman aki cu ta cuminsa awe te cu djamars otro siman y awe nochi lo bay tin e competencia di Poeta di Patria. Esaki lo ta na Fort Zoutman. E ta kuminsá pa shetor. Un invitashon ta bai pa un i tur ku ta deseá pa pa presensiá esaki. E ta algo hopi bunita unda poetanan ta dediká nan sentimentu, nan emoshon, nan amor, nan stimashon, nan orguyo pa nos pais Aruba. Un algo hopi bunita pa kual nos ta invitá un i tur ku ta deseá pa partisipá. E ta awe shetor, e entrada ta kompletamente gratis i nos komo Komishon Selebrashon Dia Nashonal huntu ku Departamento di Kultura i e Komishon di Poeta di Patria ta invitá un i tur i tambe Fundashon Korektor Papiamentu ta invitá un i tur pa partisipá. Men esei ta bira awenochi. Anto di ora nos ta sigui pa djabièrnè. Djabièrnè lo bai tin e promé festival, e festival infantil hubenil, pa lokual ta trata un kanto pa Aruba su himno i bandera. Esaki lo tuma lugá riba Plaza Libertador Betio Cruz, kual nos ta invitá henter komunidat pa bin presensiá e talentonan di nos hóbennan, nos muchanan, unda ku nan lo bai kanta a kansionnan dediká na nos pais, na nos himno i bandera. E dia aki lo bai tin kuarenta tènt, lo bai tin un feria kulinario, kuarenta tènt ku kuminda krioyo, ku kos dushi, ku artesania, ke mi ta bai bira un anochi hopi hopi bunita banda di e festival mes. Semper e festival Infantil Hopi Bunita ta atrae hopi hende, bo ta haya mayornan, amistadnan, muchanan, skolnan ta bin, anto kual nos ta invita un i tur. Ke men esaki ta kuminsá desde seis or i mei kaba djabièrnè awo. E ora nos sigui pa djasabra. Djasabra nos tin un nochi kultural. Aki nos ta duna oportunidat na gruponan típiko, kaha di òrgel, steel pan, gruponan di baile, pa nan por presentá. Riba riba scenario. Tambe nos ta bay haya ganador e ora di pa locual ta trata Poeta di Patria, nos ta bay haya ganador di Festival Infantil Hubenil. Ke men e idea ta pa nos a crea un anochi extra pa e comunidad por bin y probecha tambe cu tin e tentnan, e cuarenta tentnan manera mi a indica, anto e ora pasa un djasabra agradabel y disfruta y busca bo materialnan, busca bo t-shirt, busca bo pechi pa asina bo celebra Himno di Bandera den grandi djamarsa awo. E ora nos ta continua e ora pa djadumingo. Creo si mester hopi energia e dianan nos dilanti. E djadumingo lo bay tin e festival, e ora e parti adulto. Esaki tambe ta cuminsa pa seis ora y mei, unda cu tin e festival adulto, un di propio composicion dedica na nos himno y bandera. Un festival cu a bin ta creciendo, e ta grandi y ta bunita bo mira ora nos artistanan, nos talentonan interpreta cancionnan. Unda nan ta trece nan nan amor, trece nan orguyo, unda ta trece con nan ta stima Aruba. Esaki ta sinti nos, pone nos sinti nos asina orguyoso pa esaki. Ke men e pueblo ta ser invita. Esaki tur ta riba Plaza Betico Croes y e entrada ta completamente gratis. E ora nos ta bega pa e djaluna, e djaluna di e dieshete, aki lo tin e manifestacion cultural. Manera tur aña nos ta pone un manifestacion cultural dedica na nos himno y bandera. Y aki bo ta bay a presentacion di. Ta bai tin tin e discurso di Minister di Cultura, caso aki Xiomara Maduro, despues ta sigui pa locual ta trata un show prepara pa nos talentonan local presenta pa nos un combinacion al estilo di un musical unda cu bo ta haya baile, teatro, poema, canto, musica. Menta un un bunita show hinca den otro, unda cu nos lo bay disfruta henter un anochi di nos talentonan local, di can cancionnan popular, cancionnan nobo. Un combinacion caminda cu nos por ta sinti nos hopi orguyoso pa esaki. Tur esaki riba plaza. Y E cuarenta tenta lo tei un biaha mas e anochi aki. E ta ta bira e interes ta hopi grandi pa cu e aña aki, cual cu nos ta nos mester a bay pa cuarenta tenta. Ainda e interes ta hopi mas cu esaki, pero no tin espacio riba plaza. P'esei nos ta invita un y tur pa djaluna anochi pa bin presencia esaki, un show hopi bunita cu nos ta presenta riba Plaza Libertador Betico Croes. E ora nos ta sigui ora pa djamars. Djamars ta e acto protocolar. Esaki lo cuminsa desde ocho ora y mei caba. Ora ku nos invitadonan, e mandatarionan yega na na Plaza Betico, despues ku tur mandatario yega, Su Excelencia Gobernador lo yega i e ora lo inisiá ku e evento. Esaki lo ta ku e izamento di bandera di parti e grupo Scout i despues lo kuminsá full e e evento. Un discurso di Prome Minister, Sra. Evelyn Wever Croes, lo sigui presentacion. E parti bunita ta semper ora di e acto protocolar bo tin e aubado, e coro di muchanan. Te biaha aki tur aña, ultimo añanan nos a bin ta duna oportunidad na scola di tur distrito y awor toca turno na e scolnan basico di Noord. Akinan hunto cu Rubin Ponson hunto cu su su grupo y lo Lukisia hunto cu Juffrouw Maybelline Arends Cruz cu e docentenan di e scolnan basico a prepara e muchanan y manera a comprende di Juffrouw Maybelline ayera cu mi ta conversa cune e training a bay sublime ke men ta bay ta hoy bunita mira nos muchanan canta un coro di muchanan di scol canta nos himno di Aruba canta diferente cancionnan popular cancionnan nobo ke men ta bay bira algo hopi hopi bunita despues di esaki Nos lo haya e parti ku tambe ku ta hopi interesante ta e defilé. E defilé di e gruponan uniformá, gruponan gubernamental, gruponan di scout, di welp, verkenners, kabouters i tambe bo tin e gruponan di deportivo i tambe e gruponan di baile. Ke ta un Djasa en un djamars mainta hopi hopi bunita pa cual nos ta invita e publico pa bin presencia esaki. Nos lo pone tent en banda di caminda pa pa yuda un poco pa locual ta trata e solo y segun mi a comprende ta alrededor di mil un participacion di casi mil mucha lo participa pa locual ta trata e desfile aki ke mester a bira un evento hopi hopi bunita e djamars aki y alaves tambe Despues di esaki nos ke invitá komunidat pa bai tur den tur e barionan. Ta tin un kantidat di evento anto por bishitá nos página di Facebook pa lokual ta ta Departamento di Kultura komo tambe di Gabinete Wever Croes. Unda nos lo pone calendario y asina bo sa unda pa bay, unda pa busca bo cuminda crioyo, unda pa bay pa hunga e weganan popular, unda pa bay unda tin canto, baile, musica. I men, e ta bay ta un celebracion hopi hopi bunita unda nos ke concentra pa locual ta trata nos identidad, e identidad di nos pais. Anto esaki ta e lema cu nos ta usa e aña aki pa locual ta trata nos himno y bandera. Juni, hopi great cu boso nan a probecha full weekend pa haci e celebracion aki posibel. Ku e tentnan, pasobra hopi hende pensa ku kisas ta te djaluna tin ku wara pa bai kumpra tur lokual ku ta nos, te yama e souvenirs, konan típiko di Aruba, nos kuminda, nos kos dushinan típiko ke nos tin bon notisia ku ta full weekend nos por probecha di tur e 40 tentnan akinan. Di djabièrnè te ku djaluna i I desde seis or kaba e e tèntnan lo habri, ku nan lo ofresé nan produktonan pa kual nos ke invitá un i tur. I bo mes, Tele Aruba, nos ke gradisí boso nan e oportunidat, pasobra semper boso ta brinda esaki i trese informashon pa nos komunidat. Hopi danki Juni i pabien di awo ki kaba paso bon eskohí meresidamente usa full e weekend akinan pa nos rèk nos selebrashon di himno y bandera. Na su lugar ban apoya tur nos artistanan cu tambe ta bay ta cantando, di chikito bay te grandi, ban apoya tur e 40 tentnan aki di nos entrepreneursnan cu ta ey, cu hopi di nan ta traha tur locual cu nos ta bay disfruta di dje y nos por cumpra cu hopi amor y cariño. Dedica atrobe na nos identidad. Esaki ta algo hopi bunita, Juni. Hopi danki. Danki pa e oportunidat, danki na Telearuba y danki na tur e televidentenan y un biaha mas na un y tur un feliz dia di Himno y Bandera di parti Comision Celebracion Dia Nacional, Ministerio di Cultura y Departamento di Cultura. Ta un placer pa nos por prepara e evento aki pa cual mi ke gradici tambe permiti mi gradici tur esnan cu ta coopera cu nos. Mi gradici, spera mi no lubida yun, entre otro pa locual ta trata Gobierno di Aruba, Fundacion Unoca, Aruba Airport, Aruba Airport Authority, Aruba Tourism Authority, NV Elmar, Utilities NV, Web NV, Lotto pa Deporte y segun mi m'a corda tur, si segun mi m'a corda tur y tur nos otro partnersnan cu cu ta yuda nos. So danki na nan nos ta logra haci e e actividadnan e vida largo aki un realidad y exitoso y uno nos ke habri tarima pa nos artistanan y pa hunto nos celebra cu e pueblo aki. E ta bay ta hopi bunita pa cual nos ta un biaha mas invita bo no por perde esaki. Johnny hopi danki feliz dia himno bandera pa bo tambe y naturalmente nos akinan di Telaruba ta bay ta compaña bo den tur e transmision akinan tur bo no ta bay perde si por si acaso bo no por acudi bo no por ta presente fisicamente nos ta bay ta locual cu nos ta yam'e bo wowonan pa nos laga bo sinti y biba e momento di e celebracionnan akinan. Aki rato ora nos ta bek for di Museo Arkeológiko, nos ta bai kuminsá duna bo tur e detayenan di tur lokual ku tin akinan tambe pa ful famia bishita Museo Arkeológiko. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par. Tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas. La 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 i tur hende ta kontentu. La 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 tesorito ta master. Banco di Caribe. Mai, dal gas control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisto e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. I nos ta bek akinan for di Museo Arkeológiko awe, manera nos a indiká bo ta ful un edishon spesial nos tin pa mustra bo tambe tur lokual ku e artistanan ku ta bai tin akinan, pasobra nos tambe ta selebrá nos himno i bandera na Museo Arkeológiko, nos tambe ta selebrá nos diesocho di mart, anto p'esei mes nos ta gradisí e persona tras di tur e invitadonan awe, mayoria di nan. Margarita, danki pa hasi esaki posibel. Nos tin Meneer Jeffrey tambe in the house ku nos, pa asina nos kombersá kuné. Margarita, kontami un poko di Felis mainta. Kontami un poko tur loke ta bay pasa kinan na Museo Arkeologiko. Felis mainta Xiomara, televidentenan. Si, dus dia diesocho di mart nos ta bay celebra Dia di Himno y Bandera den un union cultural. Nos a partner up cu Santa Rosa, Mochila Creativo y ya pa mas cu algun aña caba cu Club Kibrahacha. Y nos ta bay tin un programa hopi varia cu actividadnan pa grandi y chikito. Pues bin cu bo famia, bin cu bo amigonan pasobra e ta bay ta un dia masha leuk mes cu pa cada ken lo tin algo. E portanan ta bay habri di dies or di mainta pa tres or di atardi y nos lo tin por ehempel un charla di nos arkeologo Raimundo Dijkhoff. Esaki ta bai ta e di dos den e siklo di charla tokante di e Santana di Santa Cruz. E biaha aki e topiko ta e data i análisis. I fuera di esei nos ta bai tin un tayer di kual e artista mes lo bai konta un djiski un tiki mas, un tayer hopi kreativo, hopi leuk mes pa atrobe grandi i chikito por partisipá. I Velvet tambe lo konta tokante di un presentashon artístiko ku e lo bai duna djesosor i mei. I trouwens pa loke ta trata e charlanan di e Santana di Santa Cruz e ta bai ta dos biaha, e promé djesunor di mainta e di dos unor di merdia. Pues sea na ora paso e kapasidat ta sinkuenta persona so pa e sala di e auditorium. Dus tene kuenta ku esei. I ya, nos nos ta bai tin hopi kos mas, manera un mini marshe ku Santa Rosa ta yudando ku nos, nos ku nele i Mochila Creativa lo hasi un rekoudo di fondo ku un festival di sopi, lo tin dushi chukulati pinda etcetera, pero nan tambe ta presente pa konta di esei. Dus mi lo bisa mi lo ke duna palabra bo na Jeffrey Matos di Club Kibrahacha pa konta kiko e biaha aki. Ya, boso lo ta dunando atrobe un man, un aporte na Museo Arkeológiko. Jeffrey, felis mainta, kontento ku bo tambe ta join nos na e momentonan aki paso boso tambe ta parti di e selebrashon akinan na Museo Arkeológiko. Sí, sí, sigur. Club Kibrahacha pa hopi aña kaba nos ta traha huntu ku Museo Arkeológiko. Ariba e programa di diesocho di mart i mi ta kere ta un placer atrobe e aña aki pa nos por ta parti di e programa. Nos rol ta e dia ei, dia diesocho, pa trece ambiente musical i tambe trece un grupo di baile pa trece ambiente durante un parti mainta di e programa pa asina tambe haci e ambiente completo. Nos ta cuminsa mainta cu un grupo di cuarta ku ta pertenesé òf ku ta train na Club Kibracha pa hopi aña kaba, lo duna algun presentashon i tambe nan lo kuminsá mainta trempan ku e himno, hisamentu di bandera, ku un protokòl i despues ta sigui ku un grupo di baile ke mende Kibracha aña ki kuarenta aña di eksistensia. Mi ta kere e ta sigur un plaser i semper un honor pa nos por ta traha huntu ku Museo Arkeológiko, ku Margarita pa hopi aña kaba i E ta un placer, el a bira un custumber cu nos ta aki, nos ta parti di e famia di Museo Arkeologico y sigur cu hopi placer nos lo bini. Ta un grupo di canto tambe cu lo participa durante e mainta di presentacion hunto cu e grupo di cuarta. Ke mende nos ta contento di por t'ey y tambe ta mira un publico grandi cu lo asisti na e evento tan gusta aki di cu museo ta organisa. Y esaki ta miembronan di Kibrahacha ta haci esaki? Si, ta un gran parti ta miembro di Kibrahacha, pero combina tambe cu personanan di cincuenta plus cu ta volg les di cuarta tambe na Kibrahacha. Ke men di e ta un mix di di edad, pero en todo caso e enfoke ta Kibrahacha kier. duna algu bèk na na komunidat i demostrá tambe kon nos komo organisashon ta hasi durante henter aña programanan edukativo, den e kaso aki muzik i baile ke nos ke presentá esei na públiko. Anto nos ta bai skucha nos himno ku kuarta? Sí, sí. Toká ku kuarta? Toká ku kuarta. Wow, Jeffrey, nice. Hopi tempu si skucha esei, Jeffrey. Sí, sí. Sigur, sigur. Nos tin artistanan na Aruba, nos tin talentonan ke men mi ta kere esei lo ta algu hopi interesante pa wak. I den kolaborashon ku museo, sigur, sigur. Anto Margarita, importante tambe ta pa menshoná ku e entrada ta gratis, korekto? Korekto. Dus manera tur aña e entrada ta gratis. Nos tin un kahita di donashon, pues si bo kier laga un kariño semper ta welkom. Pero e entrada ta gewoon kompletamente gratis, solamente pa e tayer si bo kier partisipá. E tayer kreativo ta pidi un prijs simbóliko di diesinko florin, pa kual bo ta bai haya un pida di driftwood full hasi limpi, tratá, kaba etc. Pero Paula Harper un djisky lo konta mas tokante di esei. El a bin ku samplesnan ku ta wow, hopi leuk, hopi nice mes. Dus mi ta sigur ku tur hende lo bira loko pa traha e yabero i mini kuadra ku lo por bai hasi e dia ei bou di su guia i tambe su kolega Sylvia Eisinga. Mi kier a tòg tuma un rato e oportunidat pa menshoná tambe ku Museo Históriko na Fort Zoutman tambe ta bai ta habrí Dia diesocho di maart, tambe di dies or di mainta pa tres or di atardi, nan bar y cushina lo ta bon surti danki na Chichi Catering por subi e toren y wak nan exposicion. Pues ya, prome of despues di bo bishita na Museo Arkeologico pasa un rato tambe na Fort Zoutman pasobra ya, e ta un nos dia Nacional, dus. I bo por cana bai anan, no? Bo ta haci un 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 tour di biaha den Oranjestad. Bo ta cana memey di e monumentonan, Margarita, i bo ta sinti kisas bo ta bai hasta bek den tempo con Oranjestad ta tawa tawata antes, of nos ta yama e playa prome, despues Oranjestad. Bo por cana bai na Fort Zoutman i disfruta, i locual cu bo a menciona ta algo hopi bunita. Si por subi full ariba di e toren i wak un paisahe shona, ami despues di hopi aña mas subi e riba e ta ta Hermoso. Aruba ta echt hopi bunita. Sí, correcto. Bo ta haya echt un bista di playa hopi bunita y mi ta kere nos tur ta sinti nos mes net un tiki mas orguyoso di ta Arubiano riba dia nacional dia diesocho di maart. Pues ya, bin bishita Museo Arkeologico entre dies or pa tres or. Haci un combinacion cu Museo Historico di biaha. Akinan nos lo tin un dushi koffie morgen ku kos dushi tambe. Nos tin e festival di sopi, lo tin un merkadeo chikito ku tambe lo tin berdura, karni fresko, fruta, lo tin snacksnan di Dabaruida tambe, likornan, kombucha, hopi hopi kos mes. Dus i presensiá e e presentashon di arkeólogo Raimundo Dijkhoff i tambe e presentashon di e artista Velvet Zoe Ramos na unda nos ta awor den su sala di eksposishon. Esaki ta bai ta unda e ta bai ta Akinan unda ku nos su ta eksposishon? situá, si, akinan mes. Dus esaki ta e eksposishon di Velvet, di kual e lo splika un tiki mas mas ro. I aki nan mes pa Djesto Sorimei lo tuma lugá su presentashon artístiko poétiko Djesto Sorimei, un biaha so, pues no pèrdè. I Jeffrey, nos ta bai tini, bosonan ta bai deleitá nos so ful di mainta te mèrdia ora ku kuarta kanshonnan típiko, mi ta imaginá konan tradishonal ku no por falta, kanshonnan di kunuku di sùit ku tur esakinan. Sí, sí, mi tin un repertorio, e team, e grupo tin un repertorio, dus kantikanan kultural di Aruba, dus mi ta sigur ta bai tin un dushi ambiente henter e parti mainta akinan na museum ku e grupo lo delektá e públiko ku lo bin bishitá museum djamars dia diesocho di mart. Danki na e miembronan tambe di Kibrachi ku ta hasi esaki. Mi sa ku hopi amor, hopi dedikashon tambe. Sí, sigur. Hopi danki. Margarita, pa lokual ku ta e museo mes por haya un rondleiding full den museo tambe, no? Ora di bin bishita, pasobra esei tambe ta parti di e idea mi ta kere, no? Wel, riba diesocho di mart mas tanto nos ta haya hopi bishitantenan, normalmente mas ku mil, tin biaha mil sinkoshen òf mas. Pues, loke nos ta hasi riba un dia asina ta ku nos tin suppost, dus mi koleganan, voluntarionan ku ta. den e sala di eksposishon. Por ehèmpel, e arkeólogo Harold Kelly lo ta aki riba tambe pa duna splikashon tokante di e ya tur lokual bo por wak, e arkeologia di Aruba, e historia di Aruba. Si tin kualkier pregunta por hasiele di biaha e dia ei. Dus nos ta hasiele den un otro forma, dus bo no ta haya manera ful un guia, paso e ta bira imposible riba un dia asina. Pero den ful e sala di eksposishon bo ta haya nos Ya, personal di museo, boluntarionan ku por duna un splikashon. I riba dje tambe bo por wak famia e ku riku a biba akinan, paso tambe tin ful bo ta wak mueblesnan antik hinka aki dennan, dikon e kas ta ta mustra antes tambe. Dus si bo tambe kier bin wak famia di Boy, su tata Dundun, unda nan tabata, logicamente nan por bai habri oficina mustra bo tur nan kambernan, pero bo por haya si, bo ta bisa un glimpse look dikon e kas akinan e kurita ta mustra. Korekto. Asina ku bo ta drenta Museo Arkeológiko awendia, bo ta haya dus promé un eksposishon ku ainda ta den desaroyo, pero kada biaha tin algo nobo pa wak. Aktualmente nos tin mueblesnan nobo atrobe ku tabata originalmente di e famia Ecury, pues tòg ta algo hopi hopi nice mes pa wak. Nos ta trahando behind the screens pa wak kiko mas nos por trece cu lo por logra prome cu dia diesocho ainda. Pues si esey tambe ta un parti nobo eigenlijk cu bo ta haya den Museo Arqueologico cu por ta hopi hende no no a wak ainda. Nos tin documentarionan tambe traha door di Rebecca Rose Productions tocante di e historia di e monumentonan, historia di e famia Ecury. I ya e ta hopi atractivo, hopi interesante tambe pa wak esakinan. I fuera di esei, semper nos tin tambe algun exposicionnan di arte, di artistanan local, cu bo ta haya aki aya den e sala di exposicion mes. Danki Margarita, hopi danki Jeffrey bo tambe. Pabien di awoki kaba na ambos pa nos himno y bandera y contento cu un bes mas nos por ta trahando hunto Margarita y Jeffrey tambe pa asina nos sigui apoya nos hendenan. Nos historia ta hopi importante y pa locual cu ta dia di himno y bandera nos ta haci un biahe den pasado pasobra ta hopi bunita pa nos wak un museo arqueologico cu tin tur e historia primario bay tene ultimo desaroyonan cu artistanan grandi den cas e dia ey. Hopi danki Margarita. Masha danki Xiomara. Pa ora ki e bon kos aki rato nos ta bek nos tin mucho mas pa bo mas di tur esnan ku ta forma parti di e dia akinan, un dia festivo, un dia di historia, un dia pa selebrá nos kultura, nos identidat. Aki rato nos ta bek. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. I nos ta bek for di Museo Arkeológiko manera nos a primintí bo, nos ta bai ta duna bo detaye di tur lokual ku ta bai pasa kinan en konekshon ku selebrashon di dia diesocho di mart di nos himno i bandera. Kon nos ta bai tin vários artistanan den kas, eksposishonnan ku ta tuma lugá, kumindanan dushi, krioyo, artesanianan, workshopnan ta tuma lugá aki den, lekturanan i muchu mas. Abo mester ta simplemente kinan. Kòrda ku entrada ta kompletamente grátis. Ke men bo no por falta e dia kinan. Despues ora bo kaba kinan, bo ta kore bai Fort Zoutman rato, disfrutá ayanan tambe ku nan tambe tin ful un dia di famia. Mi ta yama e dia di famia pasobra esaki ta pa grandi i chikito. Felis mainta! Nos tin un artista den kas, kara konosí. Kon a bai Felis mainta? Bon dia Xiomara. Konta nos, pasobra boso tambe ta parti di e selebrashon akinan. Korekto. Muchila Creativo nos ta kontentu ku nos awor a aserká dor e museo. Anto nan a puntra si nos ke koperá ku e parti di e festival di Sopi. I na promé lugá eigentlik nos mes tawata un evento planiá, pero nos a disidí ku nos lo bai join museo i koperá ku nan ku e nan meta. Wow, anto e festival di Sopi ami ta hopi interesá. Pasobra resientemente mi di ku e hopi na sopi i hopi hende ta gusta esaki tambe. E ta saludabel, pero apart di esei boso tin sopi di playa, nan ta yama el? Mi no ta komprende. E sopi di playa, e sopi piská, nos mester tin un sopi piská. Ok, nos tin sopi di oester, sopi di oester i di karni. I di pompuna i brokoli. Ah ok, eseinan ta esunnan e principal ku boso bai tin. Si. Mester hinka un sopi piská, so esei nan ta yama e sopi di playa. Ok, nos ta bai wak si nos por. Traha un sopi di playa nan, nan paso ya nos ta den Oranjestad, playa prome, nos ta bai tambe ta parti di e sopi akinan. Ke men e bosonan ta bai ta di mainta te ora ku museo sera? Ke men tur hende ta mas ku bon bini pa e sopi nan. Pero ya, Esun ku ta bin promé ta haya. Awor pregunta, kende tur a traha e sòpi nan ki señor Mahisá kende era de chèfnan? Nos a haya dus koperashon di algun hende ku a donate nos. Anto ya, otro nos nos mes ta nos mes ta anto dosentenan tambe ta purba traha. Esei mi kier a punta, so segun mi ta e muchanan tambe a partisipá den esaki pa traha nan, no? Korekto. Hopi nice. I muchanan ta entusiasmá pa nan tambe ta parti di esaki di un manera òf otro, nan tambe ta parti di esaki. Korekto. Tambe nos ke hasi e dia ei un PR pa Muchila, vooral ku e muchanan artíkulo ku nan mes a traha. Dus nan ta hopi excited e dianan ki nan ta bezig pa traha ku e obra di mannan ku ya pa nan mustra tur e públiko kiko nan mes a traha. Anto esei tambe ta bai tini ke ben por kumpra obra di nos muchanan di Muchila Kreativo? Korekto. Esei lo hasi nan hopi kontento mes. Ki tipo di obra mas o menos nos por haya? Nan ta traha manera onderzetters, kuadranan chikito, sí, ku nan nan mes ta, ya, nan mes ta buska kiko kosnan di Aruba pa e pa e dia aki. Hopi kontento, asina ta ban aportá, si abo tambe ta gusta e parti artístiko, manera ami, Ami ta gusta di berdad un mundo ora artistanan ta traha nan creacion, pasobra esaki ta unico, e ta original, bo ta haya otro caminda y mas ainda pa yuda nos muchanan di Mochila Creativo. Pero tambe nos tin otro artista den cas cu tambe nos tin conversa cu nan, nos feliz mainta, pasobra e tambe ta parti di e celebracion akinan. Bienvenida! Como estás? Bon dia. Feliz dia. Gracias. Bueno, ante todo quiero agradecer a, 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 la casa, aquí al Museo Arqueológico por invitarme. les agradezco mucho. Este, y bueno, quiero invitar a, todos, a toda nuestra isla, que vengan a disfrutar de un día de, de arte. Este, la idea es que todos vengan con su familia, su abuelo, su tía, su hijo y, y disfrutar el día en familia. Cuéntanos un poquito de, de tu participación. Eh, bueno, la idea es dar una clase de art and craft este, en pedazos de driftwood. Vamos a hacer las, las clases en pintura acrílica. Ya Como que estamos viendo un par de, de los muestras que nos trajiste hoy, ¿no? Sí, sí, es muy fácil, eh, son diseños muy fácil. Obviamente, si tú quieres pintar un divi, si quieres pintar otra cosa, también eh, está permitido. Em, pero bueno, decidimos hacerlo en acrílico porque se seca más rápido, es mucho más rápido. ¿Quiénes todos pueden participar eh, en, en esta obra? Los que quieren participar son niños, todas edades, pueden pintar. Correcto, todas las edades. A partir de, bueno, yo diría si de 5 años, ya si son menores, ya su mamá o su abuela pueden estar con ellos en las clases. Y esto es hermosísimo, uno puede tener mucha creatividad y se puede pintar lo que uno tiene ganas. Correcto, correcto, todos los materiales están incluidos. ¿Todo el día usted va a estar aquí o comienza de tal hora a tal hora? Bueno, el museo abre las puertas a las 10 de la mañana, pero las clases empiezan desde las 10:30 hasta las 2:30. Pueden aún participar. Correcto, Porque hay sí. gente que viene y va, pero los que vienen pueden aún participar para así tener también su obra, porque lo llevan después, ¿no? Es suyo, ¿no? Sí, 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 claro, tú lo pintas y tú te lo puedes llevar y darle a la abuela, al tío, al papá. Y lo puedes decorar, usar por muchas cosas, pero son muy bonitos. La Gracias. madera, ya Margarita me dijo que están tratadas, están todo preparadas, listos para pintar. Todo está listo, sí, correcto. ¿Y a cada cuántas horas pueden participar o eso está dependiendo? Bueno, nosotros decimos una hora de 10:30 a 12:30. Después vuelven a comenzar. Correcto, pero tratamos de 45 minutos, 50 minutos que ya estemos terminando, porque hay que dejarlo que seque un poquito y también hay que ponerle un spray para proteger la madera. Muy hermosísimo. Correcto. Pero este es solamente, por ejemplo, la madera chiquita, no van a tener cosas grandes para pintar, ¿o sí? ¿O eso depende? Depende, que la gente quiere. Traemos pedazos pequeños, pedazos grandes. Depende de lo que piensen en pintar. Sí, sí. Es muy, muy importante. Muchas gracias hoy por Con mucho participar gusto. también y estar presente en este hermosísimo día que estamos celebrando nuestros himnos y nuestra bandera. Muchas, Muchas gracias. gracias a ustedes. Danki na boso tambe di Mochila Creativo, hopi bunita, cu nos muchanan ta parti di esaki tambe y cu nos por cumpra obra di nos muchanan tambe. Danki, Xiomara. Y ja, nos tambe ta contento cu nos por aporta na e evento aki. Y e sopinan sabroso cu tambe tin, ami tambe pasa pa purba cada un di e sopinan akinan. Bo mester te bien trempan, sí, no? Sí, Y de la barriga, cama. hopi bashi pa mi por come sopinan akinan. Hopi, hopi Danki. danki na boso pa boso tambe ta parti di e bunita dia akinan en conexión con la celebración de nos himno y bandera. Dos, mi ta bisa, un palanca di Mochila Creativo, un artista grande den cas, a boso falta e ora einan pa bo tambe porta akinan. Corda que ta completamente gratis, Shona. Bini pasina pa disfrutar di full un dia. Mi te llama un viaje del pasado. Anto aqui rato, camina nosso sinta, também tem uma exposição e artista também tá junto conosco em casa para contar-nos um pouco de que é também apresentar e dia aí. Aqui rato, nós também nos muito mais pau. Edwin, danki, Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu cu pantalla grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan. Pa asina nos join nos den conversacionnan riba nos plataforma social. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida. E barrio na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. bek pa nos continua cu mucho mas den nos mainta. Pa nos ta un placer haci esaki hunto cu mi amigo mi tin aki na awor aki, Randy. Con ta Randy? Ami ta bon Ivan. Un saludo na e televidentenan di Tele Aruba. Nos mainta sigur. Semper un placer. Hopi hopi great. Di mucha Randy di hopi aña nos conoce Hopi otro. Aña Ivan no papia mes. Nan ta bay revela e ora nos nos edad. No no no. Pero Nan saca. si, ami ta corda bo ta bin cas, ami tabata chikito, Awor tempo di chikito. di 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 Radio Carina. Mi mi kerida mama semper a admira e manera con abo tabata haci locucion na radio. Bo tabata un di su fanaticonan fiel y grandi. Hopi bon, hopi bon. Abo abo gusta Awa di playa of sopi playa? Awa di playa. Ah. Ok. Hopi bon. Tremendo, tremendo. Sí, no, nos ta ei, nos ta ei. Di men, nos conoce un tiki di historia. No hopi, pero nos conoce un tiki. Sí, sí, sí. Randy, awe nos e papia un tiki di colaboracion I por cu cierto, Baha awa di playa, bo sa kico lo e ta, toch? Sí, blanco. Ok, all right, sí. Blanco, simpel, batata, Tiki pampuna, Nada, kla, y nada. nada mas. Djis di Juist. kue awe la mama mes. Sí, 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 korekto. Y un tiki yerbi hole. Esei e pide, e pide sigur mester ta parti di dje. Komo kolaborashon Santa Rosa ta dunando hopi na na mana pa un aktividat ku ta bai tuma lugá. Por sierto akinan mes den Hardin afó Korekto. mi ta kòrda tempu di aktividatnan di Santa Rosa Exitosamente cu boso ta tin semper tin e tentnan rond cu cosnan di nos tera y mi ta kere esey ta e idea tambe tras esaki. Exactamente, bo sa Ivan, na momento cu Museo Arqueologico a acerca Santa Rosa y sigur man habri mesora nos ta cla pa yuda y sigur tambe pa yuda nos productornan local sali for di nan producto, mi ta bisa sali pasobra berdad Awendia e demanda pa produktonan lokal ta asina grandi ku e produktornan lokal aki ku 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 si bo no ta lihé bo no ta haya. Anto outomátikamente na momento ku tin otro oportunidatnan tambe pa e produktornan aki sali for di nan produkto, mas ku klaro, sigur i ku sumamente plaser nos ta duna nan un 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 empuhe mas ainda Pa loke ta trata meskos ta e idea di Merkado Santa Rosa, pero den e kaso aki Museo Arkeológiko a yam'é un marshe, ya. Mi mi ta suponé ku algun di e vèndernan aki ta bai ta dilanti, otro den e hòfinan patras akinan na museo, pero sigur un ambiente formidabel bo ta bai haya akinan dia diesocho di mart, dia di nos selebrashon nashonal ku ta di nos himno i bandera. Nos ta invitá Aruba kompleto pa yega akinan. Bo ta bai haya Samuel ku su ku su juicenan fresko di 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 bakoba, juice di mango, juice di apelsina, juice di lamunchi. Bo ta bai haya Sonny Greens ku su produktonan, berduranan mas chikito plantá, microgreens ku ta hopi hende ta usa nan den ensalada. Bo ta bai haya Jair Britten. Ku un par di berdura, un par di fruta, karni fresko. Bo ta bai haya tambe Sandra Kelkboom ku ta bon konosí pa su dabarú, pa su snèknan vegetariano i mas. Kier men dia diesocho di mart e ta kuminsá for di dies or di mainta akinan na Museo Arkeológiko i sigur atrobe e vèndersnan aki ta ku plaser nan ta bai ta presente akinan pa asina ofresé tambe na e klientela ku kisas no tin e gustumber di yega Santa Rosa, pero si por yega akinan dia diesocho ku ta un dia liber, dia nashonal, ku bo por yega akinan fásil den playa i asina probechá di e produktonan aki. Sí, no, sigur sigur. I mi ta mira riba e programa, mi tin tambe, ui, esei a kai, hera kai. Nos tin e presente tambe di Zoe. Zoe tambe lo t'ei, ku tin di haber ku Korekto. simia origen di e desaroyo? Aha, si mi no ta herá esei ta e jufrou ku ta mas den arte, e ta bai ta splika un poko di su arte, kiko e ta, kiko bo por hasi ku un simia, kon bo ta bai plant'é, kon ta su desaroyo. Exacto, Anto hopi esei ta interesante. Si, hopi interesante. Kaminda E ta kombiná. hopi biaha, bo sa, mi ta maginá esaki pasobra lo pasa ku mi tambe, bo kier Purba hasi algo. Bo ke purba hasi un plantashon na kas. Bo ta kuminsá ku tomati, ku perbenton, kosnan chikitu ku bo ta bisa, hey, mañan Pasobra e kosnan ta birando karo, mihó pa bo tine pa bo mes. Korekto. Anto e tin ku kuminsá na e simia ei. Eksakto, eksakto. Anto hopi biaha kos no ta bai manera mester bai, anto bo ta demotivá, anto bo no ta hasié mas. Korektamente. P'esei atrobe porta di Santa Rosa semper ta habrí, Ivan. Tur hende ku tin interes i tin gana di planta, atrobe nos ta konsehá kuminsá den un eskala chikito, wak kon e desaroyo ta, wak kon bo mes ta eksperensiá esaki. Kòrda bon, no? Na momento ku bo disidí si pa hasi esei, kisas abo por keda un, dos dia sin kome, pero e mata mester di su awa, e bestia mester di su kuminda tur dia. Abo keda sin kome pasobra bo ke ke tene e kurpa fet. Pero e mata mester di su awa, e bestia mester di su cuminda, ke men sa ki tu bo ta bo ta kis pa algo cu bo ta bay haci e ora tur dia. Bo por bisa awe mi no tin gana di muha mata of awe mi no tin gana di duna bestia cuminda. Bo sa loke a pasa den mi caso tabata mi haya un con yama ei papaya, si, mi haya un papaya, e forma cu bo wak e papaya ta bisa bo cu su yunan, cu ta simianan, lo bay duna bo e mesun fruta bek. Anto mi di, ok, laga mi kuminsá chikito, den un baki hopi chikito. Mi a kuminsá planta e simianan di papaya i bo sa ki ta satisfakshon ora bo mira e kuminsá sprui, no? E mata ta kuminsá bin ariba, e kuminsá muhé, pero si ku mi mahoga nan. Algo bai di trinta i piko nan a keda baha baha te ultimo e no a bai. Dus mi a hasi algo fout, Dios ta di purba trobe. Ya, korekto, korekto. Bo mes sa di bo erornan asina bo ta siña, no? Eksakto. I sigur atrobe mi kier invitá Aruba kompleto pa diesocho di mart. Atrobe tambe mi kier kòrda riba e otro vendersnan ku nos ta bai tin akinan, ku ta Eric Mohamed tambe ku ta traha un tipo di sous Akinan na Aruba ku ingredientenan di Aruba plantá. E sous aki ta sea bo ta prepar'é riba un karni òf riba un galiña. E sous ei so bo ta usa, that's all. Nada mas i un otro ingrediente, speserei òf seasoning bo tin ku usa ku e sous aki. Anto super dushi, super dushi. Nos ta bai tin Eco Living tambe ku ta hopi mas den Produktonan di honing, e tin su habon, e tin su su honingnan fresco. Kier men atrobe ta kosnan ku bo tin gustumber di haya den nos merkado Santa Rosa, pero dia diesocho di mart e ta akinan. E nan ta mas o menos ocho vendors ku ta bai ta aki presente. E manera mi a splika anteriormente, nan ta bai ta dilanti, algun patras den nan hòfi akinan i asina bo disfrutá di e e mini marshe ku tin akinan dia diesocho E di mi ta mart. hesa ke hopi great ku boso nan ta stimulá esakinan. Especial hendenan, hende ku ta bira boso miembronan. Korekto. Boso ta duna nan e, e, kon ta bisa, empuje pa sigui i bo sa, ya, oh, mi tine, mi tine hopi di dje kon mi ta bai sali fe nan. Mi ta zober ma tin di nan ta bisa, ok, mi ta bai na un supermerkado, un chine, mi ta ofresé nan, pero tur ora kos ta bai bon. I bo tin ku kòrda, bo tin ku sigui entregá. Exacto, Ke men boso exacto. ta hasiendo hopi pa nos, nos hendenan. Sigur, mi ta Pa. kere ku kuminsando for di skolnan, inkulká esaki den nos muchanan, skolnan básiko, skolnan sekundario, e diferente instansianan tambe ku nos ta bishitá ku ta hasi esaki. Awendia mi ta kere hopi hende konosé Santa Rosa i mi por bisa bo Ivan, e demanda bo no ta bai ta kere. Nos tawata tin den transcurso di binti binti kuater e temporada di awacero, october, november, december, nos a haci nos prome pop-up market cu tawata dia prome di februari cu a pasa. Increiblemente cuanto bishita nos a haya di nos hendenan local cu ta asina interesa den un producto, e pinda, e bonchi. Casi de hende tabata di seis or y mei, shet or. Cuarta bon, e pop-up market ta riba djasabra, e ta cuminsa ocho or na Santa Rosa, pero a nos a yega shet or, ya tin hende wardando. Hopi hende a bishita e pop-up market ey riba riba djasabra prome di febrüari, cu nos a keda asina asombra y no ya automaticamente contento tambe pasobra nos ta yuda esnan cu a produci tog Bastante hopi den e transcurso di fin di aña y atrobe tabata tin bonchi, tabata tin pinda, tabata tin pampuna, tabata ey increiblemente con e demanda ta keda halto pa e producto local. Nos ta drentando poco poco den e temporada di secura atrobe, e temporada cu cu no tin mucho yobida mas. Con boso ta motivando nos agricultornan awor aki? Hopi biaha tur ta bisa e awa, e awa ta loke ta costa. Corectamente, atrobe no, si. Si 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 bèrdat bo kier kuminsá ku un ku un hòfi chikito, un skina patras di kas, nos ta nos ta enkurashá bo pa kuminsá kolektá awanan di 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 airco, awa di wasmashin. Awendia un habon, bèrdat, e tin su efektividat na momento ku bo tir'é den e awa pa laba paña. Pero na momento ku e bai afó, e ta biodegradable, anto e ora e no ta hasi ningun efekto riba bo mata òf riba bo tera. Pero sí, bo tin ku keda mantené e tera lòs, bo tin ku pasa un hark, un haladó pa e tera por keda lòs i asina e tera por respirá, pa asina bo matanan por sigui desaroyá hopi bon. Bo a kontestá mi pakiko mi papayanan a muri, Sí, pasobra si bèrdat e tera ta pak, e tera ta òf mi no pak, sa un bon korekto, tera, korekto, bo ta usa korekto. tera gewoon e tera a pak, anto e ora ei e no ta bai bon. Exactamente, e ora ei bo sa cu cu un di e forkinan chikito ei cu bo ta Exacto. traha den tuin cune, raspa e tera lose pa e e mata por respira, no? E reisnan Exacto. haya un tiki un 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 respiracion, anto e asina e mata ta sigui desoraya bon. Fantastico. Asina ta Randy, hopi danki pa ta cu nos un rato asina ki awe meinta y naturalmente mi ta na bo e oportunidad pa e ultimo invitacion un rato pa tur hende bin Dia diesocho. Sigur, dia diesocho di mart yega akinan na Museo Arkeológiko, kaminda ku e mini marshe aki ta kuminsá for di dies or di mainta ta bai te ku tres or di atardi. Bo ta bai haya e vendersnan ku agostumbradamente bo ta bishitá nos Merkado Santa Rosa i disfrutá di esaki. Den e kaso aki nos ta bai tin e ocho vendersnan akinan presente na Museo Arkeológiko diesocho di mart i de paso tambe mi kier probechá Pa invita Aruba completo, nos tambe Santa Rosa ta bay tin nos pop up market dia 29 di maart awo, kier men marca bo calender 29 di maart diasabra ocho or pa dies un or yega na pop up market di Santa Rosa ayanan na Piedra Plat y asina disfruta di e productonan fresco. Hopi bon. Danki Randy. Semper na orde Ivan. Nos ta bay den un pausa y nos ta bek cu mucho mas akinan na Museo Arkeologico. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. I naturalmente manera nos a bin ta anunsiá bo ku nos ta bai duna bo tambe indikashon di kiko tur ta bai pasa riba e selebrashon di Himno i Bandera akinan na Museo Arkeológiko, ku tur e artistanan invitá, ta bai tin e festival di sòpi, si awor e nan a bisa mi no, e yama awa di sòpi korekto? Awa di awa di playa, awa di playa, Ivan a bisa mi ku saludos pa Muller, awa di playa, si Muller, kabes ki tin ora ta. Pero mi sa ku ta algo asina ta sigui, ta sòpi piská ta. Ah, mi ta ta riba right way. Pero entre otro, akinan na Museo Arkeológiko bo ta bai haya tur lokual ku ta e parti artístiko, hopi di lokual ku ta mochila kreativo tambe. Tur lokual ku e muchanan a traha ta na benta, anto nan a bisa mi tin kosnan masha masha bunita. Asina ta, bo no por pèrdè e bishita akinan na Museo Arkeológiko. Pa ora aki nos a konta bo di unda nos ta den e espasio akinan, un eksposishon bunita di Zoe, ku awor aki Ivan ta bai kombersá ken ta e artista invitá, kiko tur el a traha i dikon el a dediká esaki i vooral pa nos selebrashon di himno i bandera. Adelante Ivan! Masha danki. Ami sa m'a gusta e parti ki masha hopi mes. Dus e parti di kaminda bo ta introdusí pa mi kombersá. Hopi nice, hopi nice. Nos a sinta huntu ku Xiomara bisa Zoe, pero ta nòmber kariño mi ta kere, bo nòmber ta Velvet. Sí, korekto. Aha, Velvet Ramos huntu ku nos. Nos a sinta eigenlijk den bo sekshon ku mi a haña masha bunita mes. Un sekshon ku ta hiba bo bèk Corda cosnan di antes muy en particular. Contame un tiki di bo exposicion y bo presentacion pakico bo a kies pa ta e arte aki. Wel, mi a wordo invita door di Pancho Geerman na nomber di Mana pa haci un solo show kinan na e museum na e segundo piso. Y e proyecto cu mi a propose, mi a propone ta yama Interlazado the Feast. I e proyekto aki ta interdisiplinario manera mi práktika ta. Hopi inspirashon di e museo mes, mas manera ku nos ta interpretá orígen, memoria i kolektivo i komunidat. Dus mi a usa e símbolo poétiko di e simia, manera bo por wak kinan den e expo, i usando dibuho promé. Manera por wak den murayanan i serámika, manera símbolonan físiko tambe, na unda ta papia di identidat interkonektá, no solamente ku nos pasado, no solamente ku humanidat, sino ku e tera, ku usando símbolonan di agrikultura, ya. Al e proyekto aki kinan na mana lo bai sigui henter e aña di binti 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 sinku, dus e no ta solamente pa wou. Esaki ta e promé aktivashon kuminsando e aña na unda mi ta bai hasi un dia diesocho, dia di himno i bandera, invitando komunidat pa bin. Mi ta bai hasi un poetic performance, osea un poesia artístiko performance. Esaki men ku mi ta bai hasi un intervenshon den e space, ademas di invitá e públiko pa bin dumei. Ok. Esei ta dia diesocho o? Dia diesocho, diesosor i mei. Diesosor i mei. Akinan mes? Diesosor i mei. Diesosor i mei akinan na museo? Si, na e di dos piso akinan. Hopi bon. Bunita, bunita. Por cierto, nos ta cana wak rond, nos un mira di ora cu nos ta drenta bisa wow, tin algo nobo andando. Ta nos a escoge e centro aki pa haci nos programa di awe. Mi pregunta na bo ta unda di tur unda e inspiracion aki a yega Ku bo tin ku bo ta hasiendo tur esaki awor? Wèl, e inspirashon a bin mas di kon nos por krea un entendimiento òf un komprendé un i otro, dus empatia. Mi ke hasi oportunidatnan na unda nos por krea komunidat òf diálogo. I esei ta gewoon ful e base di mi práktika artístika. E proyekto por ehèmpel The Feast ku ta bai ta den e trayektoria di kinan na e museo mas pa fin di aña ta bai ta di kuminda. Dus kuminsando di un simia ku ta bai den tera ku ta krese bira plantanan i despues ku ta krese bira kuminda pa nos konsumí. Dus den e trayektoria aki tambe por ehèmpel mi ta traha ku sierto komunidat seniors. Nos hende grandinan i muchanan, hóbennan, pa papia di loke ta resetanan tradishonal, resetanan di memoria. Dus ya e simia krese pa bira un kuminda, resetanan mester, e ta bai ta resetanan poétiko. I dus loke mi kier bisa ta ku e loke bo ta wak awor ta bai kambia, e ta bai evolushoná, e no ta un eksibishon statiko, e ta bai bira mas. Ma hopi nice. E e interes ku bo a kuminsá hasi esaki? Bo tene di bo mayornan, antepasadonan, bo a studia, con con el a cuminsa pa bo y cuanto tempo bo ta haciendo esaki caba como un proyecto? Wel, mi tin desde 2010 cu mi a grada mi prome, 2011, dus ya mi tin basta tempo den mi practica artistico. Mi a bin Aruba na 2014. I di einan mi haya hopi inspirashon di nos naturalesa, pasobra promé mi no tabata apresiá e tur loke por a krese akinan. Mi ta bin di famia di agrikultor, pero mi interes ta hopi den e simbolonan di e simia di e planta, pero tambe di traha komunidat, komo e falta ei di konektá i interkonektá. No solamente den e atrobe, no solamente den loke ta ami i abo, sino tambe tur loke ta nos situashon. Nos identidat kon e ta wòrdu kreá i desolvé pa tempu i tempu pasá, pero tambe den presente. Bo sa no, tur artista, tur hende ku ta hasi kualkier obra ku bo ta dediká na dje, hopi biaha bo tin hopi kombersashon interno. Ora ku bo ta krea kisas un pòchi òf kalke detaye, kiko ta e kosnan ku ta pasa den bo mente na momento bo ta hasi e kreashon? Mi ta gusta pensa den, mi no tin palabra na papiamentu, e ta yama awe. E sentimiento ei di asombro kompleto ku ta sali fe bo imaginashon. So buscando lo mas simpel mane inspiracion tin biaha atrobe e tabata algo simpel di usa un bonchi wak con e ta crece. Sí no. Y kico esey ke men? Bonchi ta algo pa come, bonchi ta un mata cu ta un simia cu ta sacrifica su mes pa bira un mata. Otro mi ta gusta e batata dushi, ta mi favorito simbolo mane pa e speransa pasobra e batata dushi na unda cu bo pone e ta crece. E ta crece yen yunan y bo por planta mane pa prosperidad. Mi, si, asombro mi lo bisa ta mi mayor inspiracion, tambe compasion y empatia. Mi sa cu nan ta palabranan cu ta bira hopi abstract, pero cu cada un di nos por conecta. Mi ta sigur cu bo ta hopi interesa di sigui pasa e tecnica, e teoria, bo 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 enseñansa, bo ke pas'é pa otronan. Con bo ta ba, con bo a plania, con bo ta haciendo esaki na e momento aki y kico ta bo deseo pa futuro? Wel, mi deseo no ta tanto pa ami siña otro, pero pa nos siña di otro, mas bien. Atrobe interkonektá, interlasá. Pasobra ami ta siña hopi fe un públiko su partisipashon, sea den un grupo o sea un pa un. So, ami no por bisa ku ami ta bai impartá algu, pero mi por kompartí ken mi ta i mi poesia ku mi ta haya mi kreashonnan den e manera ei. Hopi bunita. Mi kier a laga e ultimo oportunidad pa bo invita tur hende atrobe pa nan bin y join bo den e bunita exposicion aki y caminda cu sigur sigur lo bo haña hopi pregunta y tin hopi cos pa bo contesta y conta. Wel, mi ke invita comunidad di Aruba pa bin bishita Mana dia diesocho di maart, dia Himno y Bandera. Kinan na e di dos piso, diesdos ora y mei, mi lo ta haciendo un performance, un poesia artístico, na unda e publico por participa y wak e transformacion di e espacio y e obra kinan. Esaki lo sigui henter e aña, ta cambiando, so mi ta invita pueblo pa ta pendiente, bin bishita y wak e cambionan tambe. Por cierto, bo tin un bonito nomber, Velvet. Danki. Bo nunca bo puntra dicon bo mayornan a yama bo asina? M'a puntra mi mama, pero. Sí? E no ke bisa bo? E lo just bisa mi ke lo gusta e nomber, pero Velvet kier men soft and hairy, cual mi ta bay tumele. Hopi bon. Danki, Velvet. Hopi nanchi y pabien cu bo bonita produccion y cu nos Creador sigui ilumina bo pa bo sigui planta e bunita simia cu bo ta haciendo. Masha danki. Cu esaki nos ta bay den un pausa grato. Nos tin mucho mas. Nos ta bibo y directo for di Museo Arqueologico. Nos ta bek. Y loke boso no a caba di wak, esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta bek akinan for di Museo Arkeologico manera nos a priminti bo ta bay ta un dia special caminda no solamente nos ta celebra e parti di nos himno y bandera pero tambe nos identidad, nos cultura, nos historia y ta pesey awe tambe Ivan tin arkeologo Raimundo Dijkhoff hunto cu nos asina por combersa cune di e tambe ta bay ta den e celebracion akinana y un dia completamente pa famia Ku ta entrada ta gratis ku bo tambe por bini pa asina bo tambe por kumpra tur e konan dushi ku ta bai tin kinan di kuminda, pero tambe nos ta bai tini diferente obra di artenan pa benta, nos ta bai tin workshop, lekturanan, bo por bini i kana ful den museo ku ful famia. Nos a pasa pa Ivan den momentonan aki. Danki Xiomara, kombersando ku Raimundo. Raimundo, bo ta bai bini ku e di dos parti di un charla sumamente interesante ku a hala masha masha hopi atenshon bia pasá ku bo a hasi e promé parti. I bo ta sinti ku nos mester di duna mas di e tipo di charlanan aki. Bo ta bai konta over di e Santana di Santa Cruz 35. Konta un poko di dje pa nos bai den e di dos parti. Bon dia Ivan, bon dia tur televidente. Sí, e ta trata Santana Santa Cruz 35, un santana ku no ta marka den nos historia, fecha dieseis binti pa diesocho djes, unda prome bia den eigenlijk historia nos ta hañando un chèns pa wak kon e e collision entre e mundo europeo ku esun indígena kon esei a kristalisá su mes den e kultura di morto. Anto lokual ta interesante. Ta cu e santana kinan ta unico den mundo. E ta cambiando historia di Aruba, historia di region, historia di continente Americano y historia di full mundo dus. Anto e prome charla m'a duna dia 25 di januari, su dia di Betico, unda m'a trata e excavacion di 2001, 2012, 2016, papiando tambe di experiencianan y impacto nacional y internacional. E lectura cu mi ta bay duna 18 di maart ta bay trata data y analisis Interpretashon i dus resultado di interpretashon. Unda mi ta bai trata promé mi persona ku no a bin dia 25 lo mi duna un sumario di e charla promé. Despues lo mi trata laga nos bisa mi ta bai trata e parti di e background arkeológiko i prekontakto i kontakto di e área di Santa Cruz 35. Despues mi ta bai trata kolonisashon. i tradishonnan funerario, pasobra e ta un santana, dus nos tin un komunidat derá. Despues mi ta bai trata e metodologia i teoria di arkeologia di kontakto, pasobra lokual mi ta mi ta bezig ku historical archeology ku ta hopi mas amplio i ta enserá e ora ei e parti spesífiko di kultura, kontakto di kultura, dus bo ta haña un sosiedat den kambio. I despues mi ta bai trata lokual nos ta bisa osteoarkeologia i arkeologia di morto i mi ta bai trata tres diferente liña. E promé ta bai ta e parti demográfiko, nutrishon i salud di e hendenan. Di dos nos ta bai trata òf mi ta bai trata e parti di e práktiknan funerario, dus tur lokual tin di aber ku kon nan a sederá i kiko ta tur e pensamentunan ei tras. Despues mi ta bai trata e parti di análisisnan ku ora hasi, espesífikamente esunnan riba nivel di nanoteknologia, kuen isotopo analisa por ehèmpel ku den arkeologia awendia nada no ta wòrdu skondí mas riba un nivel di nivel di mikroskópiko elektróniko, dus nano, nos ta haña sa delaster un kos di unda bo a bin, kiko bo a kome, tur e tipo di kosnan aki. I despues mi ta bai trata ainda kiko ta e investigashonnan ku ta andando, di análisis ku ta bezig ta ora hasi awoki na diferente parti di mundu di lokual nos tin i lokual mester ora hasi ainda. I na final lo mi bai duna un bista di e último charla ku mi lo duna ku ta diesocho di mei. Lo mi duna algun punto pasobra esei ta mas e promé lektura kaba pasobra e idea tabata ta pasobra e ta hopi informashon i nos a purba hasi tur kos den tres lektura pa tur hende keda bin kada un tres. Kada un biaha mi ta keda bou op te na final bo ta bai komprende eksaktamente ki embergadura e investigashon aki tin, kon e ta bai kambia e historia di mundu pasobra esaki pa hende komprende un tiki esaki ta e úniko santana na mundu unda nos tin den e periodo di kontakto kolonial tempran i lat bo tin e un un santana di ansestro ansestral miksto es nos tin e spañónan dera hunto ku e indígenanan I na yunan, niun kaminda na mundo esaki a pasa, pasobra no ta ta permití. I tin un motibu dikon na Aruba esei si a pasa. E ta inkreibel, no? E ta inkreibel ku un isla asina chikitu ku a nifiká asina grandi tantu den historia i awe ku bo ta bisa esei despues di tantu estudio ku nos tin nos tin algu hopi spesial na Aruba ku nos mester sigui pone atenshon p'e. Bo sa, Ivan, bo a bisa algu hopi importante. Bo bisa nos ta chikito, pero esei no ta bisa nada. Keremi den arkeologia, Aruba ta úniko, singular riba hopi diferente tereno. Esaki ta just un di nan. Pero tin bia bo sa mi ta skucha i tin bia mi tambe ta bisa i ta bèrdat. Si bo sa un tiki mas di kon frekuensnan i parti elektromagnetiko di mundu ta funshoná, Aruba ta un parti bendishoná riba e planeta aki i no ta por nada nos komo ser humano na Aruba nos ta asina servisial, asina bon, nos ta atraé asina hopi turista. Tin un motibu i esei tambe ta kristalisá su mes den e pasado, lokual e hendenan promé ku nos a laga atras. E bèrdat, no ta por nada nos ta gosta di pensa Aruba ta bendishoná i esei ta e ta un fact, e ta un un hecho. Si mi por kohe djis un tema chikitu manera ku bo a kaba di menshoná kon e hendenan a poko a studi'é, kon e e habitantenan e tempu ei a kuida nan salú i abo por hasi e komparashon kon nos awendia Tantu mil aña despues, kon nos ta kuidando nos salud? Tin tin un diferensia? Bo ta nota esei? Kiko nan a hasi ku nan a biba asina tantu tempu i nos no ta no ta yegando esei? Wèl, tin dos parti ku bo a bisa hopi, pasobra e Santana Santa Cruz ku mi ta bai trata dia diesocho di mart ta fechá dieseis binti diesocho djes, dus esaki ta algu históriko. Nos tin klaro datonan di e periodo arkaiko ku ta kuminsá mil sinkushen promé ku Kristu, Dus e promé 2500 añanan. Por ehèmpel, ku nos estudionan nos sa, dus den dentina i tandplak i hopi estudio ku bo por hasi di bo djentenan, pasobra einan hopi informashon ta keda wardá. I tambe e dental morphology, nos por wak ku den periodo arkaiko e indígenanan tabata tin bon dentadura, hopi bon, kasi no karies, no malesa. Den periodo di e kakationan, bo ta ripará ku, ey, nan a kuminsá haña karies, haña un dentadura un tiki ménos saludabel, pero den periodo históriko ya e ta bai bèk ku e ta kasi perfekto. Anto e ora ei nos probá ku otro estudio ku nos a hasi di carbon and nitrogen isotopes, ku ta for di repchi nos sak'é, ku nos probá kiko bo a kome, nos probá ku E sistema di kome no a kambia den di periodo arkaiko pa e periodo di Caiquetio pa e periodo historico, pasobra 70% a keda cuminda lama y un parti ta agricultor, agricola. Pero si a bin caries, esey kimen cu ok, no tawata e cuminda a cambia, e ora ta con nan a procesa e cuminda a cambia. Y den e caso aki, si bo bisa e bida largo of no, nan bida no ta ta largo manera esun di nos. Dus nan expectativa tawata por ta tin bia 55, tin bia bo ta en 60 aña, pero nan retonan bo no por compara cu nos retonan y sigur no e cuido medico cu tin awendia. Pero lo mi bay un tiki den esey dia 18 di maart pa nos mantene tur hende den tension. Hopi bon. Den nos parti final, Raimundo, ta ta bon pa ripiti ki ora bo ta haciendo e esaki. Lo bo tin dos pa e dia aki y cada un ta mesun charla? Mi ta magina cu un ke otro, depende e preguntanan cu lo bin tambe. Con esaki ta encarga? Wak, semper ami tin un parti cu bo ta bay wak riba e slides di PowerPoint, pero Mayoria ta aki den y ami depende con mi ta wak publico ki interes nan tin ami ta bay bisa mas of menos of tin bia mi ta menciona algo den un lectura kinan cu mi no ta menciona den otro pero nan ta trata mesun tema anto mi ke bisa esey si un ta djesnor un ta unor no bay keda warda pa bisa ok boso kico mi ta bini di dos. Pasobra tin lugá pa sinkuenta hende, dia bintisingu di yanüari. Lugá tabata asina yen ku no ta bo no por a ni para mas, no tabatin stul mas pa sinta i riba flur tampoko bo no por a sinta mas. E tabata ful yen. Dus mihó bo pasobra tòg nos ta abrí di djes pa tres. Ku bin ku famia, bin ku bo yunan, boso tur por pasa hopi ameno, siña den un forma interaktivo mas di nos herensia kultural, tin kuminda, pero Si bo keda warda e honor, por ta e ta bai ta muchu yen. Dus bin einan kaba, anto bo ta wak kon bo ta hasi. Loke ta bon ku bo ta hasi tambe, Raimundo, ta ku bo ta bai na un nivel ku nos por komprondé. Pasobra si bo bai riba un nivelnan hopi tékniko, hopi biaha, bo ta pèrdè, bo ta pèrdè e liña di loke bo ke konta. Anto esei ta hopi bon ku bo ta hasi. Wak, komo arkeólogo bo ta siña komuniká ku e mundu sientífiko, e mundu semi-sientífiko, e mundu popular. Pero tin sierto kos ku bo no por evitá. Por ehèmpel, mi ta bai papia, mi ta bai usa diferente terminologia, metodologia ku mi ta bai splika nan brevemente na un forma komprendibel. Pero pa abo komprondé ku ora nos bisa algu, pasobra ta hopi bia mi ta tene hende bisa, ai, pero ta ku loko bo ta bisa, komportá mi kiko, mi bisa kon. Anto mi ta bisa boso kiko? Bai lesa e studionan kinan prome, bai hasi e researchnan kinan, e PhDnan, etc. Pa bo komprende ku lokual mi ta bisando mi no ta chupa fo'i mi dede. Nos tin un metodologia, tin un teoria, tin un tur kos atras i mi ta bai duna un insight look na punto kuatro di e, pasobra mi tin ocho punto mi ta bai trata. Na punto kuatro mi ta bai splika un tiki mas, anto abo mes por sigui mi full pasobra mi ta bai mustra tambe den e otro analisisnan eksaktamente kiko nos ta hasi, kiko ta e parti kimiko su tras, kiko ta e prosesonan su tras. Hopi bon. Raimundo, hopi hopi danki pa comparti. Semper un placer pa combersa cu bo y hopi exito cu e show aki. Pasobra mi no tin duda, e ta bay ta busca mi di unda mi por para mi pa mira e show aki. Bin, bin tempran, bin tempran. Masha masha danki atrobe. Bos no abo solamente invita, tur hende invita. Mi ta spera di wak boso dia diesocho di maart. Tremendo. Nos ta bay den un pausa cortico pa nos bin cu e parti final di otro edicion special awe bibo y directo for di Museo Arqueologico Nacional. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Asina aki tambe nos a yega na otro final di otro edicion di Nos Mainta, un mainta special caminda nos por a sende hopi di loke ta bay sucede Dia Nacional, tin hopi actividad pa nos bay Samara y y ta un temporada hopi dushi pa nos sigui haci mare henter e aña nos por sigui haci con nan bunita manera actividadnan asina aki pa nos hendenan bay. En todo caso, bo por bin aki na Museo Arqueologico, pasobra esaki ta por nada, pero si bo mes esaki mes, Museo Arqueologico full siman, di djaluna pa djabièrnè ta habri pa abo tambe por haci bo bishita akinan seca nan. Y Pasa un feliz, djabièrnè, aha. djabièrnè nos ta for di The The Palm Palm Island. Island. Nos ta invita bo. Bye bye. Bye. La Voz de América presenta. Estados Unidos restituirá apoyo militar y de inteligencia a Ucrania, que incluye tregua de 30